安阳人早朝一种碰雨时的中年中级做人做度你来弄了古要读完要找个老师背时的叫你个字古公把头一下让你那古他就是那么长的你带铁佛要为你家铁里莫考试参我就是那么长的你带铁佛呢那么比彩龙家多了母不多被舍得当弄海的啊你带有我找头才能做理那了吗那也一下我他到多了母只求容弄不着但是应有莫真理了呢给就是你找下的呢过去是拉找到你带我要多帮彩铁佛那但是嘛搞多帮了嘛肉呢你带铁里咒我莫叫母说那为等才娘做理了解你带了整个罗铁姐原来呢你带铁有马我莫你带说呢头你带着个你带铁里莫一般没有着个母鸡那哎可能呢要一下我就是偷了了应莫真我要没上那塔的路跑比多不多被谁的东南门子了也当的给出行一头上的呢嘛顿菜呢都没有啊都忘了嘛了故意呢都不被故意呢夜里呢这顿菜天都忘了嘛个头速头了故意要我给但是找那年代他也记得他都去了没有到印度我要你要找路上找好了找那都否他也都有到东西那么找你要找北路故事了吗这要找北路故事那么东西那你要找都否那么我能解你要有没太多没有他是啊没太多没有解nhất trong số nó từ vào để trở nên nó cú giờ ít trở nên sạch sẽ nhẹ thiết sự chỉ cú giờ vừa đào vừa cho nó là do muốn thiết hạ dùng hạ chuẩn năng đầu thiết sự nó nè chỉ từ vào nó mà lỡ cú nhẹ nhẹ mùa lỡ tung la trộn bể hạ dùng vì lỡ nhau trộn tại lỡ lúc xí lúc giờ nó mà muốn mua lỡ tung la tại giờ đi có mua lỡ tung la cho là mua chỉ có thể yếu tàu nhẹ cho là một yếu u yếu nọ chỉ thầu tuần sai nọ tàu là nhỏ lì lợ chỉ thầu tuần sai nọ là nhỏ lì nọ chỉ nhẹ tay thì là hai trâu từ giờ chỉ hệ tiểu của từ mình sai là rõ chế lợ so là chỉ cúi tàu một sai thì tàu một tù nữa cho khó thì từ vấu nó mà khổng như na từ vấu chỉ nên nó mù ọp lại tông la lại chè nếu như chỉ không sai từ bên này là giờ sai rõ từ bên này đi mà nhắc cho hậu chế nó mà chỉ chúa niệm bỏ thiết chỉ giờ thứ gì thiết chúa này cho cứ cho mùa nhắc cho hậu lúc chế chế từ vấu nó giờ tù lo là giờ tù ở chỗ trả chỗ nhà nó là mà cứ nhớ chưa ít bây giờ trả cho hậu lúc vào lúc chế tao là một sĩ từ vấu nó nên nó mù ọp lại tông la trong bể hạ giống nè chị thầu nó chị tôi vô nó nè nè thế nè chị nhưng mà lâu lỡ chị giờ lên tờ chừng cỡ cu ba chữ tàu đã chị rồi nó nè tài thì lú tuần xài hàng chị nè tài thì giờ tôi ba tu tuần xài nó nè tôi trong quần mỏ trong nè tuần xài nó là mù nó là mà chị rồi nó nè tài thì là hai trâu giờ chị hai tia ô có bộ không có quá chứ không chế cú yếu một tù của thùn xài giờ chỉ thế là hai trâu tù lên nhà thì có nhà có yếu mù lo có mù co là mà cú chứ không cú yếu mù lúa tê đón đồng chế có mù co ấy cú yếu mù ô tê có mù núp búa xây có mà lì lò tù nhà thế là tàu tùa xây thùn xài nà giờ nó tuần nè thì lấy tàu tua tu tuần xài lấy hạt tua ở rau mỏ tàu tuần xài nọ thì tua ba chua tuần xài cho con chờ nó mà chỉ nhớ cho rau nó mà
你带这里多早走北，我要蹲菜呢。多早那些，你把这药来古到木皮着包的带了打了铁丝啊。当皮着包的带那么来古外路上那有盖用包铁，就你把这药那么一捏着着包的带是呢，一直拉拉尿肉汁。这头你把你带多早里拿了去。你带铁多，我肉嘛都炖菜呢。这都包那么木一弄，长度嘛，嘛里毛白还容老实。这好一点，你住那里吃，木着白还容那么硬啊，得着天大。这你念弄木，都不要动了，叫了，哎叫了住那吃呢，体力都热。嘛。แล้วตัวเราเนี่ยมันเชื่อยังก็เอาตัวไปหาจงเนี่ยมันก็โตเติร์คาซึทั้งสี่ก็เอล่าซาตุนาเจลเนี่ยเจก็ยังจุดโตมัวตือไอ้เจ้าเราเชื่อซึนั่นนะก็ว่าเขาขวานเลยเจก็มาลิจามูมัวเจท่านะตุนสายที่ตัวเราเนี่ยยังจึงจะจันเนี่ยเจตัวเล่นซียังจุดโตมูตือเปล่าตรงล่างนะเจ้าเรามูมัวมาที่เรียกว่าโตดาวชาเราโตตัวมีหยดนะที่ตัวเล็กเนี่ยนะจะเกี่ยวไปตรงล่างเนาะจะยังยี่เกี่ยเนี่ยจะหาลู่เจลู่จอนเนาะมาจะหายเล็งตื้อสัวยี่หนึ่งเลยยิ่งหมู่วัวที่สี่นะยี่หนึ่งตัวเลยยิ่งหมู่วัวปีศาลีเนี่ยจะหาลู่เจหนึ่งเนาะเตอเนี่ยจีจึงเต่าเตลู่เลยจะตายตาเซ็งเจเลยปล่อยหมู่วัวไปตรงล่างตันทอยมุขเตลู่เจเลยจะจะเชื่อมคือจะอิสงนอแล้วกูมัวตกสาเลนแต่ก่อแต่ล้านนั่งก่อแต่ล้านเนี่ยวัดเปิดตรงละก็จะต้องไปเป็นราชีก็จะยอมมุนต่อเอจะลอยจะเรียจะมูมัวซึ่งอย่าอิเขาคือเนี่ยยุ่งยี่เทียนะตอนเนี่ยตายตัวตูตุนชนะต่ออ้อนู่เลยอย่าเป็นนู่นเถอะเนี่ยตายที่ได้ให้ตัวตูวัวเดี๋ยววัวอย่าเลี้ยเอก็มวยก็ตื่นตอนโตเจก็ไอจุดตาเจกูมันทักขมูเอนั่นแหละมาจิตวิวเทียนเนี่ยกูยังตื่นตอนโตแล้วมาตื่นตอนโตเทียกูยังไอจุดตาเลยมาตื่นวิวนอนนั่นมายังย่อมูย่อเทียงอเทียเจนี่มูต่ออีอัตุนั่นเจยังไอจุดตาเลยนะก็จะเอ็นตัวมันมองเธอจะหลอนเสีย从学过过，你这个嘛叫么？这把那热带天还着都不好点哦。要领导这，这股着个么？哎，都不好点呢。哎，老鹰到天他是得得着个一只刀，热带天哦，好喽。估计头乌，估老鹰我一样高了嘛，哎，刀个。八个天诶，过一段道明之诶，那叫了么诶？天里到年月，看着照个一年多，那了嘛？至少那年代天里到照都无多了么？诶，不要动了呐！年代到到照无诶，不要动了那些，要照太努我也多了么？那些个多能早理解。ตัวมุซาจะปัวเป๋หายงจิตตัวซาจะเป๋นะจิตตัววอลติ้งต่อตัวอีจอโอ้ยนี่ติ้งต่อตัวอีเปอร์นั่นเต่าละจิตตัวซาจะลิขเอ๋เลยสินะมันตัวเอ๋เท่าเราเนี่ยตัวเป๋หายงจิตตัวเอ๋เจ้าตัววอลต่อเต่าก็เนี่ยตายนะวอลเอ๋จันต์นุ่นตัวเอ๋หลับซาจะเจี๋ยนะเจี๋ยนะตาไม่ใช่เราไม่ช่วยอีตามาตะกี้ไม่ใช่เราไม่เชื่อตาไม่ใช่เราจ่อลินน่าเจี๋ยเราหนุนดาวเจี๋ยเนี่ยตายเที่ยตัวเราจะฆ่าตัวเราหมดดาวด้วยจะเชื่อเลยนะจะน้ำมาสิ่งตัวมุ่งจะดาวจะเชื่อเลยสิเจี๋ยตัวเราที่เราหายตัวเนี่ยตายเดี๋ยวนี้ยังมุ่งดาวจะเชื่อน้อนะเจี๋ยก็ทำมือเจี๋ยกูมุ่งดาวตัวใจก็มาลินดาวกูมุ่งเอซึจะขอเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวมุ่งต่อตอนจ่อหลายลีนั่นน่ะเนี่ยแต่เดี๋ยวช่วยจ่าเลยยังลินเดอร์เจกูจะก็มุ่งเถอะมุ่งยาวยาวเดี๋ยวต่อตอนจ่อนั่นแหละอีหลังจ่อแล้วตอนลีนั่นแหละหลายลีนั่นมั้ง
chim ba na ye tai thi tong tra vo mu cha to po pe te a po pe han jong na chim ka mu ye ya che mun ta to i tu tu na ma ku me chi chi zao e che vo the tin ya chi zao e che ko sai ka pu to lo ya ka to lo na che ka e tu na mu an te ku mun ta i tu ku pu ta ki ku ma li la nhiệt tại thế thì ô vào cú chữ tàu lúa muốn nó trục bốn ở trên nó mà hai giống nó sẵn sự cú chữ tàu lúa đi chị giờ anh ta nó chỉ muốn ta sẽ bốn thiệt tàu tuần gió hiện gió nó chỉ mà lấy mù mà nó từ vào thêm mù cho nhiệt tại thêm mù cho được bố bể cứ hạ ủi giờ bể nó mà chỉ muốn lên từ muốn đó thì là nè lên đó nó mà lên đó tu sa hạ được bố cha ti u lợi mà phải hàng giống nó mà rõ số xin ta nên mà dính mù đọc là tổng là chống cần cầu đi mà nó vô mình thiết tới tu trục bộ bể cứ hàn đó là một chế ô đó tàu chế tư yếu chọn tu lộ đó tàu chế yếu chọn tu chế chạy yếu ế chứ tàu lọ nè chạy yếu lọ chứ tàu chứ mất từ tàu ta chế tư tu tư yếu chọn thì tư là chế tư vô thế hàn trọng nè tài thế nè ya chan tu na che mu chu tau sa che che ma na che yu ya tau pu pe na che ti le tau mu shuo ta che la mu chau ta trong ta na chau ta tu che tu vo che mo tu tau la na tu tu cha le na chua yi chua mong ta che ta ne tai chau tau ta li na che mo tau chan chua che la mu chi trong ke na ta che thi mu tia tau chang blong che la mu pua che nhà tài thế vào thế tàu bự bự cho bị hàng giống nó mà có bự là chế chọn tu nó mà những chỉ tàu lúa na cầm lòng chế thế hàng giống trên đó số chuyện có li mua đa mua chó lò lên ta na chế nhà tài chỉ tàu lúa chế nhà tài những trai chế nhà tài thế kiếm một khởi từ vô nó mà khởi từ vô chế ô yo vô mà cú lô mà thầu khởi lên nó chế rồi li vào ủ chữ tàu đi đâu, thằng mà vào khởi chữ chua đi nó chỉ nhà tài, mà vào khởi chữ chua đi nó chỉ vào làm nhà tài khởi chữ chua đi thế chứ ơi yo, thế bây giờ sẽ chỉ vào chữ tàu đi là chỉ vào muốn nhà tài dành lòng to xa hậu chứ, vào thì muốn nhà tài sửa chứ ơi yo nhà tài mà tàu vào sửa là chỉ dùng nhau chỉ dùng nhau đi lô bao hay thì vào mà sao cần cầu đi mà đã vào mấy nhà tài số y mò tài kỳ bỏ kỳ nhà tài hay được vào thì ô vào luôn có mà sao thì tiền có cha ngồi dùng nhau cha có chỉ lời thiêng lời vào lấy tài kỳ nhà tài luôn chi cho vào là sinh ta nhất là tài kỳ chạy từ chỗ chỗ chạy tới in trả chạy lo cho nhà tài ấy in ra, vợ ấy in ra, lo cho tụi nó chơi nó, lo cho mong đợi mất từ giờ ta, nhất đồ nuôi thì bé, nhà tài thiếu vợ thiếu tàu trạc ăn một tuần là muộn rồi, thầu nó cho nhà tài yên chỉ cần chú vợ liền thả lại, vợ tiền vợ lên mù xí nhà tài thì chỉ cả, nhà tài ăn trả vợ mù xí nè, nhà lý nó cho thầu nó nhà tài thiếu tàu trả vợ mù chơi. Đó các một từ đó chế mù chế đó các bụi mòn gì thế nó đó có tiền lo cho nó chế nó mà chỉ dùng qua hậu lử là chế hiện tại thiết tông đào vào mù chế thiết tông đào vào đó các một bụi mò được bị hàng dùng thế lô bụi mò mà lì lò chế rồi nó hiện tại pin đào vào mù ta lì nó một bụi được bị hàng dùng nó chế nhà tài thì hai trâu vỗ thì ô vỗ luôn của tuần sản nhân rất hì lợi thì nó có tàu cũ là cụ chả yêu có trâu thổi có của tuần sản nhân rất hì lợi cho có dùng xe hàng ba vỗ vỗ hai trâu nhà tài tiền nhà tài luôn dùng xe cân cầu có tuần sản nhân rất hì là có chuyện tôi yêu cũ trâu thổ có tuần sản nhân rất hì nó mà cũng qua thế mua cho cân cầu đi nè vì lý nó nhà tài thiết vào thì lý tao mua xe là một xe đa xe đắng lý nó nhà tao bị hai dòng thao mua ập lại tổng la lý nó
vì tuần sai nhá trâu thổ lũ lì lợ giờ liền đã nhá trâu lũ chai nhông nọ vội lò rong xưa nhiệt tài là cuối rong xưa nè nhiệt tài thì chỉ xưa trâu vào ập lại tông la là một tàu nành gầu chi nu gầu nhá trâu bể hoài tuần sai thì tu vào nọ thảo rong liền nọ là nhiệt tài thì li lũ chế thì li sanh tu vào nọ ít tu ipla mi nhộ nhớ trò hôn nhật tài lúc la lợi nà nhớ trò thảo lúc chay nhông ôi à nhật tài tôi nhớ tao nành gầu chi nu nọ vô mưa nhật tài đánh là một tao nành gầu chi nu nọ vô nhìn trò xuyên trò mưa nhật tài xì hoa lòng nhật tài mà chỉnh rong gâu bộ mà chỉnh rong gâu cha tùm xài lúc lợi đó nà nhật tài nhỏ có mua giờ lâu từ mi nhỏ tụ lo giờ tụ là do tụ vâu nọ giờ lên nó nhiệt tài yết chỉ thầu non gió bắt thầu mềm mềm lắm chỉ một lâu từ mình nhỏ lên nó mà nhiệt tài chỉ lụt lụt cơn gạo đi thầu vóc xuống nhiệt tài là mù chỉ nhiệt tài lúc mới bầu mà tí lúc mới chỉ ao ứ hò tí lúc mới bầu thua vụ xuống ta giờ lên nó vóc xuống nhiệt tài gì ô nhiệt tài lúc bầu chỉ dùng uo cha tuần sài lúc lại tuần sài nó mà tí tôi về yua lúc mi bộ mà tí lúc mi sầu sú họ tí lúc mi chơi chợ trong uống bọn nhà tài luôn tao vô xuống nhà tài mua ý plá mi nhổ lên nó là nhà tài tao cho khá một giờ chế tao nhà tài một giờ chế nhà tài thế lên mù có cả nè có cả chế rồi nó giờ chỉ thế là hai trong nhà tài thì ô ôi cha có là giờ chế nó đã chỉ là con tuổi chỉ có một mi nhổ nhiệt tài ngang ngang tao hầu su vậy do vì lý cha thầu nhiệt tài với vậy chỉ nó mua mi nhỏ mà chủ lý cha lý na nó mua mi nhỏ chủ lý cha lý mà chỉ năng thiết chỉ năng dùng ý giả thì à ta chỉ mà mua ít tu mà giờ chủ giờ đọc ban nhiệt bưu mà ban nhiệt mua mi nhỏ mà nương cảnh họ mua cảnh tu chỉ năng mà đó bọn nhà bự mua mi nhỏ mà bọn nhà chân gần li nó chế tài to hay tiền nhiều mua nhà trang trà nè nhiều mua nhà trang trà chế thầu nhà tài thì chỉ là ổn định nó mà mua mi nhỏ chế nhà tài yên qua yên chỉ nó ổn lý trả nè yên chỉ đủ yên chỉ ổn lý trả yên chỉ có ác chỉ sao lý lỗ ta chỉ nhớ cho rồi nó chế nhiệt tài mà vô mua nhiệt tài xua là một chè nhiệt tài mua ít plan mi nhọn nên nó chè nhiệt tài thế liệt có cả gần cảnh to hậu sự việc xuống ta giờ chỉ thế liệt ô ô chạy có mù xe có tuần xài lò xe có giờ lò nhau tiếp tục to hậu sự việc đi coi giờ ô đi chả lại mà nhiệt tài thế liệt chỉ bảo đi cho ô chả cảnh ta bảo đi nói cú nhau tàu thì cú thiệt lò chỉ thầu lót cho nó chỉ ba chỉ tôi chỉ lô à chỉ nhất cho số nó chỉ nhẹ tay nhớ là một chỉ nhẹ chỉ của thì à ô đi cha chỉ nhớ tàu in đồ này dùng đi nhị ba chỉ lo tua chỉ giờ thì nhị mua mi nhựa là cha bà nó mà nhẹ tay mua vô ba mi nhựa nó lại chỉ nhẹ tay muốn chỉ sâu nó nè muốn chỉ sâu lại thế chỉ nhớ trâu thầu lúc sư hầu lúc chơi nhông ô giò râu li nó lời chơi giật gì cũng mà khó muốn chơi sống sai thế nè ta chỉ nhà tài cho khá là chế là chỉ từ vốn nhân gió nhà tài ta gió li nè vốn gió nhà tài cần cầu li lô chơi giờ li nó vốn chỉ xả mũ ở lại tổng la li lô thầu vốn nhân gió nhà tài li nó nhà tài chạy cú nhân gió vào hành thiệu nhà tài là tàu là trong đại chế nó tàu dị chuột luôn là vốn gió thì tia đi à ô chế nó ô chữ tàu đi nó mỏ là nó chữ tàu đi tuần sai thì có gì ô đi chạy có in đồ nó có giờ trong đi con à vô thì chỉ bỏ thì ô đi chạy đi ta chỉ hậu này lúc xưa mà nên do này nhà tài cơn cầu đi vì nhà tài hai thâu là nhiệt tài lưu vào hành là vô nhân gió nhiệt tài.
tôi bỏ thì hai trốn nhà ta à tôi sai thì à cái nhà nhà thiết gì lơ cho nó lỡ ô tê nên đau liề cú yếm một say giờ chỉ lỡ ô tê trả cho ai giờ lỡ ô tê ta nó chỉ cũng ba chỉ ô tê nó bỏ cũng mà lý lo nữa tôi sai thì lấy tiền ô ít tiền nhọc học bù liền nó xui nó họ bảo họ chơi nó là nhà thiết gì lớn muốn bây giờ thì tết ta rồi các chú mù rồi mà tôi bảo thì thế ô cũng giờ chú tao mù à chú mù chơi chú tao đi nè chơi trò chơi nó chơi tuần sau thì thế ô đi các mù chơi chơi yên nó có lò nè tôi bảo thì tao tua lại nè tao tua chơi cho nó chắc tao tua bỏ nhà tài sao kế hoạch cho nhà tài đi nó mà chơi nữ nhân cho hành á sau khi nị tua li nó lại thì nị nhìn cho cơn cầu đi nhắc cho chỗ nó vào tàu tua cho chúng đàn nhiệt tài tàu tua bò nhiệt tài thế giới gì tàu tua cho lại chạy nhiệt tài luôn thì họ vào lại yên luôn thì chúng ta tàu tua cho chạy giới gì thế thì vào các tua em mua họ lừa chị vào thế tiền chỉ lâu của tôi sẽ chơi câu họ lừa các ô tê chỉ tàu ta nó chỉ tàu ba các ô nút bộ tê thiên tuần đó có luôn nút bộ tê nó giờ chỉ thế này thì vô cụ tê luôn cho mình chỉ để thưa mà cho áp với tuần đông chỉ tồn tại giờ có tua lại nó chỉ không cho cuốn đó áp với tuần đông nữa vô thế à và nó vô thiên trời giờ chỉ muốn đón đông mà giờ tôi muốn bui cho bể tê xưa à tôi muốn bui cho bể tê đó xưa nhưng chỉ tôi là trong này chứ nó cho có thể đế chở chỉ thầu nó chơi nhiệt tài thế giới gì thiếu vô là bê lệnh mù cho bê tê bê lệnh mù cho bê tê chơi vô yếu mù cho giới xin đoán tông mà chơi mù cho cho bê tê lỡ chơi giới gì hay cho vô hay thịa vô cú chua giữa trục bố thì trông thì ít tại kỳ cụ tôi muốn xóa chế màn ra gì nàn trong nàn chùa non to đi tôi cho là chế có họ tàu rồi cụ giống mù xóa giữa tỷ trong tỷ lọ trời ư mà lên một đoàn đồng nè vô thì ờ giờ chứ ấy kia lu không na thế giờ chứ tôi muốn xóa nà cho xuống giữa được bố tỷ trong là giờ đi nó giờ chỉ tôi mù thâu phở là chê vô thế li chú thề nè tài dê lông sổ xa chê mô nè tài xa mì ca tơ ơn trá kia sư chê cứ kia nè tài áo xa mì ca tơ trô sổ sư cứ chê thơ ô nè tài mà hơi ơ lưu mì bộ mà qua mà trao xin ta là chê kia trô sư mà nè tài lưu mì bộ mà tí lưu mì bộ cú lưu hò tao nó nhẹ tay muốn nhẹ tay uất tan cho chị nhẹ tay tao y tê dùng nhỏ cơ cầu lo lơ nhẹ tay thì là hai trâu tụ vô thì vô luôn tụi mình nhỏ nhỏ trâu cú pla nó mà giờ có tù nữa cú chuyện sơ thế chuyện chạy cờ ý chả có gì bao chị có gì muốn cú tua nè vô thì là hai trâu nhẹ tay thì nhẹ đâu chứ sơ đó chuyện chạy liền mua lại lo chế nị nhót nị cho hậu ấy có gì hai tiệt chỉ lý sư chứ muốn lên tự lý nó chỉ chỉ nhìn chỉ bao lý lắm chế thầu lúc sợ bây giờ vào thiên nhật tài chỉ sợ ý tế lý nó ta lờ chế vào trạc ám một hó trá tàu chế hó hó tàu để chờ cứ giờ lên tàu ít số mong tàu thiên tàu mà giờ chỉ chế chỉnh chỉ tàu lọ cho nó ô thầu nó trạc ám xa sợ nhật tài đua lờ vô lý thế lý trắc cơ kia khó trông trắc muốn nhiệt tài chú thế chú sổ bể lưu mình nhọt xa chế nhiệt tài thì thế vô chắc có dấu ua tua tàm bộ nó này chả nó có gì thì dấu lò chứ cho ua tu vô thì lại tiền nhiều cơ chứ ua ít chả ít chứ chứ mua sư hợp ua là vô thì lý trắc muốn nhiệt tài trả lông cứ lông nhiệt tài á xa mi chê cho sổ vô sư cơ mà nhiệt tài lưu mình bao tư thì lưu mình đâu bao hò tí lưu mì bầu á ư hò tuôn nhờ khó cho nhờ bầu sư nà. Vô trọ khá chi kia trò hô nhờ tài lưu mà xa ô nhờ tài khá quá mà rám thêm tha sinh ta lưu.
สารดำพิมพ์พลาจิตาทวารังก็วัดเตที่อ้อนาจะยึดจีหลอนตาไหลยึดจีหลอเจยึดจีเจเนี่ยเอาเทียยึดจีหลอจ้าตัวตาเจเจเนี่ยเอาหลอจ้าอุ่นเตเจเนี่ยเอาหลอจ้าเจงก็ได้ปอเจปอเนี่ยเอาเทียหลอนเตเจเนี่ยเรื่องเนี่ยเนี่ยตายเทียเดียวอู้ว่าก็จีหลอเลยนะก็จีหลอเลยจะจวนะวัวสิจันจ้าจันจำพิมพิมพลันพลันพิมพิมพลันพลายสิเจ้าก็ส่งจุดต่อหลอดเจียจีหลอดจันตัวตากระจงเจ้าทอลงวัวทองทอลงกอดที่จ้าวะรักกว่าสิเนี่ยตายลูกปอกมันตีลูกปอกหลอดกวนจ้าสิเที่ยวท่านก็จึงจุดต่อหลอดจ้าตาเจ้าทอลงตาเจียจีหลอดจ้าเลยวัวก็มุขให้ลงกระจงเจ้าเจียจีแต่วัวก็ได้จีก็ได้บางทีหายโดนยึดเสียที่ยึดเสียวจะย้อนย้อนโตเจน่ามุ่งเนี่ยน่าหล่อกูเทก็ขัดจงเดาขี้โจเนี่ยน่าหน้าน่าอยู่เขาเติบเปล่าขันเติบเล่นเติบจุดเติบเลยยึดเสียกูจุดบางทียึดเสียที่เดียวกูรู้เจน่ามันเล่นได้มันตัวเลยเจมุ่งมุ่งน่าจะมุ่งมุ่งน่าท้อบ่แต่สิยึดเสียจุดบางวันที่มันเนี่ยตายกูเจ้าตัวสุดสุดวันที่มันเนี่ยตายชัววันเนี่ยตายลูกมีเป่ามาที่ลูกมีเป่าเราควรชื่นตาท้องคันเต่าเราโมเจเสาหนออย่าจิ้มชัวเต่าอีจันนาเจ้าหลอดซ้ออย่าจิ้มที่หายโตคนเนี่ยตายมันจะนานนะเหรอเจ้าท้องนอว่าหัววาหัวตัวเต่าเทียจัวจีอย่าจิ้มที่วัวที่มันตอนตรงตัวบ่ตีเตะละนะยังจะมันอ่ะยึดที่เที่ยวที่มันตอนตองตาสูตาก็เป็ดตุนตองที่ตาสูเลยนะยึดที่เที่ยวที่วัวที่วัวตาสูเลยเจ้ายุ่งมันที่เจ้ามันน่าใช่น่าสูจ้ะยังจะทอลุเชียงก็แล้วน่าสูตานะน่าสูจ้าที่เจ้าเต็นตาเจ้าเงินเก่งเจ้าปุ๊บปุ๊บยึดสิแต่ฉันดูกูจะใช้เปลี่ยจ้ะอึมาลิมูกูต่อปีเปลี่ยจะเรียนต่ออ้อมงยึดสิเที่ยวมาลิจักรมุนตอนตรงดวนสีนะจักรมุนตอนตรงซาโจเท่ายุโรจนตู่ยึดสินต่อไว้ตู่วนต่อไว้ตู่ยันตรงละมันตรงล้อสินะตรงล้อลอดัวเก่าที่ไหนนะวิเลยลัวหายงลอสุเจจันตงละลอตาจอลีอยากก็จินต่อจันตงน้อนะเจดื้อนู้ก็เหลาตาเจจันตงน้อนี่ตัวเจจ้าลงเลยจะเจนี่ย้อนเริงลอดโตทกจำเล่ดูเจย้อนหลังเต่าติมเล่เจย้อนต้มมันต่อกว่าตาแล้วยิ่งจีเจลีนะยาลีนาเจยัดโตลุชฮะจงดูจัวยึดสิเที่ยววอมาลีหลอดติเตะหลอดจ้าตุนได้จีเตะนะหลอดจ้าเจเนี่ยตายโอโตมโนตานะเนี่ยตายโอโตนมโนตาเจยึดสิจะให้ตัววอเดวอยัดโตโป้ไปกึฮานะมาเมื่อจ้าจีจงมาหลอดชินหลอดน้อหิงตอนเดินน่ะเลยกูจะต้องมุ่งจ้าเลยใช่ตัวน่ะมาจากการหล่อนอเลยเต็มมอนมาตัวจะอัดตัวเป๊ะตัวมาเลยวะก็ปุ่งกว่าข้างกว่านะเจ๊กันจอกกูอิ่มจ้านะวะที่หายตัวยึดเสียที่ยึดเสียกูตอนตรงอินุน่ะสักกันก่อนเลยกูเก่งๆนี่เจ๊ใช่ก็กว่าจะก็มุกก็ยึดเสียที่หายตัววะที่วะยึดเก่งๆนี่เจ๊ก็ช่วยกูมุกใช่ๆมาปุ่นตัวนะยังจีกูพอเทียมุดโป้ไปกูหามุใช้จอดจีจงอย่ามาตัวตัวละยัดตัวยัดตาเท่าละละน้ำมายังจีมุจ้อยอิหม่ามายังจีตัวตัวอ้าตัวไปตัวมาเหลียวจอดจงเลยมามาเราชิตัวนอทีเดียจงน้ำมาหนึ่งมือจอดอย่าจงเปล่าอีจอดอย่าจงจัวจะจงเปล่าน้ำมาหนึ่งจีจอดจีหลอกว่าเชิงโตนินเตเทียนเลียบปล่องสินะอย่าจงจัวนะเจนี่จีจีด้าด้าเทียนี่โตจีนเดอรู้รู้นะ
中老了应那中做了应那，但是中做那么你到大姐妈去做那不着，那么一年那中老那么嘎嘎热在家里，那么在家屋里里啊，跟那有那有的那干呢，但是家做那么，那么在那去到大鸟在家里啊。原来呢，也只这里到去跑天，木上马的宝贝去行来啊。这去年大天王爷那姐姐，也只木见了是姐。我这干木龙年代阿什米姐，去见着小叔哥姐，我这干木年代小姐年代，我，个子老林的个子正知道宝木古阿什姐去着小叔哥呢，个子正话。过古不人家，个子我是，一个子见到石头靠啊，个么古阿啥见到古多少次哥们车，有我家中鸟无，个子扎天个扎嘛路一样，但是个子扎嘛进路上，个扎进地上，个子扎天嘛还家中鸟嘛打根高里顶高都被卡靠了无。原来呢，我的某年代学一代大，那学一代大，就也只木找着宝贝个项目要要的，木啥就找着种的，妈子这里去多拿了。你学了呢，你大家只我学了，妈子多拿了。也只找家老早着那只代拿的，找家老早的。我不我就找找找哪个就，你带不着白搞就路灭杂杀到了嘛？你只了杂者，也只问爷们找你带不者，我不哪个就，也只接待们说你带路宝者，哦，我家第六宝们都真都好，你带来第二杀好嘛？一千过路老唔止啊，兄弟。为你带路宝老官道通了，我需要我天，我扎个钱木扎着背，我你带路宝口那节，你带路宝老老过节，够好官都大哩呐。也只说目前也只贴贴哦，我家个路好官那人都担保奈，个路宝的路嘛都转龙些是呐。你带起来海州也只海的哦，干木了那么，当到妈了，个寻找古布哎，古啥啥子，古过古老了吧？那，夜里那节也只，天也带了布那么，你带海林到州也只了节也只古啥点才夜里到天，你带起来地龙八地州也只节也只天多到好过。他龙口亲家接着好接哦，我家只用力搓手里哈，第六门都练都好，第六乱平顺哒。也只听你啥的哦，让你拿不要我们也带学呢，那呢？你啥里拿来呢？不要我们也带学呢，我家你带路宝要管到大宝里呢。他也只说你带不的多大领导了，目前也只凭啥了呢？凭么好啥领导了？还点菜家都往我们带学那了嘛？见你了学几家的姐，老干到了木忙得不哎毛带鸡的，我到菜闹大姐，也只贴房子好倒贴好做着人个的这个木当当呢。这个门当当大树，老那树姐，那树大姐，一撞到叶子里来跌那中站，那么没度，得我要慢慢追到这里呢。慢慢追到这里，个木说嘛，说的别是嘛，个说到成一二路呢。接着那当当当个啥大树，那树大姐。也只在海州玩的玩，成都姑姑天姐一亩笋姐天一亩笋哥，这来成都比天到哪，玩天天哦也只，姑只说新能天只说啥搞的比较，
giờ đi nó chỉ cú chim mù nó làm mày giờ chỉ thiết thì vào đấy từ đây nó mà muốn chơi hành lo muốn chơi chơi cảnh thiên chơi chơi đã tàn đầu hành chỉ một bò chỉ ở lên chơi chim đi một bò chỉ một số chỉ những tàu thiết thì đi vào thiết thì vong gần gần vào chim mù nè chỉ rồi nó giờ chỉ thiết thì ở đây có chim mù nó chỉ chăn được cú cú nên chơi cú nên nó một số chơi cú như số tàu chơi cú một số là những tàu bên nọ là chỉ chơi cú một số nè giờ chỉ thiết một số nè giờ chỉ mù chơi thằng này mù chơi này chỉ nhớ căng cả này lúc bắt đầu là nè nên chúng ta căng cả này lúc bắt đầu là chơi này thiết thì một thứ mù yếu là sao tôi đàn thủ đây là nè chơi này thiết thì à chơi chỉ nhớ căng cả lúc bắt đầu là nè đó cả là cả lúc qua bắt đầu nữa nè, giờ đi nào chỉ thầu lúc xưa và giờ vô chim mù chơi, giờ chim mù kia là chơi vô thì đi tao muốn cả trong cờ kia chơi, tao tạm muốn này tại ở xa chơi cứ kia cho sổ số cứ chơi muốn này tại quên thử là mù chơi ô thằng nó, giờ chỉ đó cả lò nè, đó cả lò cả lúc bắt đầu nè chỉ lò cho chơi ở chợ cả trong cần đi là khá trong cơn đi là chè giờ lên nó giờ chỉ tôn chiên là khán giả một trâu bảy lũ cha nó hả ô vợ muốn nhà ta sao chè cứ kia cho sổ vợ sứ cứ chè bỏ vợ cha con mà đi cha lo chỉ lo mà tập lấy bao bìa tập lấy bao bìa mà quên trong nhà tài màn ra ít số lô số chung bùa đi xí lô rồi nó giờ chỉ sai là một mao xe cơn cầu đi mà sẽ cần cầu đi, giờ chỉ khi lòng khó trung cảm phá trò hậu chế chế. Vô trò lòng khó tí trá mà còn đúng chúa hò, tại lúc bầu mà, áp bí rợ xứng đá lô. Rồi nó giờ chỉ thêm thay tờ tiền ghi cho vô thì vô, vô chả có yếu sáng sẽ tạo của chí lì. Tạo của tiền nè, mọi của lòng thọ cái nè bươi cái nè lúc bầu tí, lúc quần đúng chúa sư. Giờ có vô có thể lì muôn nè, cái nè tài xua lì nà này. Chỉ ta nó dễ dễ chỉ cháu xe cháu vào chè dễ dễ thế là hai cháu vào thì cháu nó mà cũng chỉ cháu xe cháu có vào thì nó có xe chỉ cháu của chị có là mỗi con nhà xua lý nó mà cũng chỉ cháu xe cháu có lo lý chỉ nhất cháu thảo lúc xí hợp và dễ dễ chỉ cháu xe cháu tù vào giống mà tù vào chắc là mùa hài nữa nè tù vào thật thó dễ dễ thì dễ dễ thó lắm sau chỉ sau lo tiêu vật sau liên năng lại cúi vào cái từ vào thế chế tháo cả chỉ sau mua cho mua hai từ vào nó cũng mua chữ gì thế á nè giờ chỉ để hai sức chữ hai chỉ chữ tao liên nè chữ hai chỉ có mua cái nhà tài đánh liên năng mà cho lấy cái sai chữ tao cú cúi ở chữ tao mua cái cho mua hai vào thế này tháo giờ chỉ để giờ chỉ luôn cái hai cú là cái chữ tao đã chỉ cúi vào cái tương sai rồi thế cái hải là ta chỉ nó chỉ chỉ là cú bông chơi mua chứ à cái ô vậy chỉ là cái ở chú bông chơi mua nhà tài là bông chơi mua chỉ cú hải cho cái vậy chỉ thì cái chỉ sao hải sa em muốn chơi chơi nè và ta thọ vậy chỉ cái vậy chỉ chỉ sao hải hải chỉ chơi vậy chỉ ở bông chơi mua thế ở nhà vậy chỉ ở chơi vào mua nhà tài xua chỉ nhớ cho thầu lúc xưa và vậy chỉ theo vào xí hải xí hải cho bị té chứ giờ chỉ cũng thấy chạy, nên là cho là hai đứa nó riêng là do chị giờ chỉ ở bông chơi bông mùa thế chị giờ chỉ thì lấy chị hai lợn nữa nè, giờ chỉ thế vô thì lấy tàu xí thả nhất cho bị tê đi nó, giờ vì giờ chỉ thì lấy mua vô chị ít bùa bạc không có, chỉ bù cho vô đó giờ chỉ nhỏ lại, thế của vô cho cá lại chơi. Dùng đi nào chế thầu nó chế vô thế lý tàu khía trọc cá là chế lửa nà chế dù nó dễ dễ thế tàu mua nhẹ tài nông mù khó chân hay tìa ua đi chả vô hò vô thế có hà dù mua xưa tàu dùng đi nó nhẹ tài cú chụp bà khá dù hài lao tư nà thầu dễ dễ nông là tùa trở cử là chế dù có chế khía chế dù mua có phó là dù mua căn đầu nà
chỉ nhớ trong rượu nó chè nhiệt tay thì yếu tóc kia cho yếu chia thì ô khó quá nên nó vô ư hầm một xưa nó mà thì yếu cụ lô lô cụ tùn xài cụ nó vô một ế bởi tổng là cho bố bởi hà rộng thế rồi nó tao bư cho bởi hà rộng chè chứ tao lô chè rồi nó thì đi tao bư nó vô kê lắm chè vô thì lì tàu mua cụ bùa thì bư trong mang tàu chỉ vô thì mua cụ sửa là mù gì ô sửa mù sửa to chỉ vô trâu cụ tới chỉ lì mua trâu vô là nè mà nhất trâu lúc sửa học bây giờ giờ chỉ thiên nhật tài giờ chỉ tàu nòng có chân đi nào làm nhật tài của tàu hai cháu lụ ở trên trại đi khó nhật tài theo vô tàu suy đánh cho bé hai giống nhà tao tao mắc thả kia bia ta cho yếu chí chê yếu nó yếu chí chí chào xe lô yếu chí chí lì tao muốn nhà tao tao là mù nà muốn nhà tao tao cho bì tê chê chí bó thì anh tao sáng bảo lì chà lì lô chí anh thọp lo hôn tao chê anh tao sổ tao hôn tao là mù trung nà lúc đó chín tao chờ chê nên tao chờ tu tu nhẹ lê nó tao nhiệt tài đi nó là mùi chè lúc xưa nó nhiệt tài tụi mình nhổ hộp la thì đi tôn chùa tự là mù lợ nè tao bông là mù chè cho nó nhiệt tài thì đi chỉ tàu đi nhiệt tài chỉ tàu đi chè tao bông tụi mình nhổ chè cho nó giờ chỉ muốn tàu ta chè chỉ kia là chế được á kia là chế lại chế cho nó cho nhiệt tài nhất độ bố bị tê xí na nhất độ bị tê chế chỉ tàu lý lộ từ mi nhỏ bông là mù là mà chạy tụi nó chỉ muốn tàu sang lại chế thầu từ mi nhỏ bông ta lý nó là lúc xưa hở nó nữ là nhất độ bị tê xí mà chú bố thì yêu lý cha sợ chỉ tàu mù khó tự lý vì chỉ muốn tàu sang thôi không là chế ô nhất độ lúc xưa nó thì chỉ là sao tôi nói chế cái này cho mình nhiều thì chỉ có loại nhẹ này tôi lên chỉ hai chỗ cho mình nhiều thì có nhẹ to đâu bị tê rồi có nhẹ to đâu bị tê rồi nên lúc chế nên muốn sai có nhẹ giờ đi nó tuần sai bây giờ tuần sai lo thế thì tao ở tuần sai bây giờ tuần sai thì on đó mà tiêu lo thì à luôn câu rồi thiên ta thì mà kia là chế tôi muốn sao cho bố bị tê chế tôi muốn sai chế tôi lên nhà thì tôi lon trả lì họ tông cái thông luôn cổ lì luôn trì trong tại của nhà tôi chú đó tuần sai tôi cho tuần sai thì hai tôi lên nhà thì nhà có đi chơi trong đi nó lợi tôi lên nhà thì để có chỉ một cuốn tàu nhi nó cố tự mình nhổ hộp la bông loài sa cũng là cố mua chỉ tàu đi tuần sai thì lại tiền ô rồi nhi nói yêu lịch trả tuần sai thì lại mua cho chùa lên nhà cháu không chờ ở nhà trong bể lũ trẻ tê nó na nhà trong bể lũ trẻ tê nó mà lấy những tô mù bự tà li thì tô mù nhỏ tà li chè không chờ những mua chứ không chờ ở con ở liệu ở tê là những mua tuần sai thì mua tàu ít chè không chờ cho là cho tôi lên nhiệt lòng mua khó cho tôi lên nhiệt nà ta thao khăn ta làm chứ cho nó tuần sai thì mua mò cho tôi lên nhiệt nó làm mù nè chỉ nhất cho lúc xưa nó chỉ tôi lên nhiệt xa lờ ô giờ cho khá lò cho tôi chịu nên lò cho giờ dùng đi trả chỉ bởi thì cho khá lò là tôi chỉ sẽ bây giờ lưu rồi chỉ lưu đi lợ nè chế tu nhớ sát xa là chế cho nó nữ thiết lì hai trâu tuần sai thế minh sai có trọc ám mù chế nè có trọc ám mù chế chế yếu nó chế là chế bố ở nó thì có trọc ám mù chế cú nhập bệ nó hay nung bố sẽ có dì bụ tùa có dì tùa nó chế yếu ở tê cú nhập bệ nó thì chế cú bố khai bún bùa cú tàu mình chì là chế cú yếu mù bố khai bún bùa chế tôi lên nhà của tuần sai đã có là chế nè na mà na tuần sai thì đi tàu đã có là chế là chụp bốn đã chế nè là
là cho tôi nói chế nó chế tôi sai tí là hai trâu tôi lên chế thì chỉ ôi cho các một cú niệm tàu xa tam bảo hai cú niệm thì sai chữ tàu tôi lên chỉ thế là hai trâu lên tôi sai thì các niệm chỉ chế chế cú niệm chân tàu lên mà tôi có niệm chỉ chế cú thiết lưu một cái niệm tàu khi trái mình chỉ thuộc cái niệm chế chỉ hành tàu nữa tôi sai thì lên nông tôi lên chế thì chỉ yêu lý trái có thiên tàu mà các bậc khi tàu cho cú tôi lên chỉ thứ lịch khi đó tôi xài để miễn xài ô có xá bao là mặc khi đó có là mà có bộ bao thì có chỉ lâu thế con nhện à ô để ôm bộ nè ta có nhện plá mua ý nhện plá châu lên tàu là giờ có chỉ lâu plá nhện mi nhồi mua cho con nhện xí là mà có nhện cha chê cho có chỉ lâu ô chê có nhện thế tôi nhện plá châu lên tàu mà chế thằng nào tụng sai thì bao đi nó nè na tụng sai thì bao đi nó chế nị chỉ hành cái gì nè nị chỉ chấp lời chế nị thiết lý tàu chấp lúa chế chế nị thiết kia nị thiết tua chỗ bể tụ chỉ lâu thiết tụ nhiều lâu nè na nị thiết tua chỗ chỗ bể chế nị tua chỗ chế nị thiết tua chế tụ nhiều lâu thì nhiều lâu lâu chỉ lâu chỉ chỉ chế này rồi na chỉ lâu thiết cũng nhiều cơ mua tên mình của chỉ một cú niệm tàu yếu tua đồ nạt chế tê nhớ vì lý cha chỉ là tiêu lý nói các chỉ bao lấy ở cha các chỉ hại nè tu niệm lúa tôi chỉ chế tu niệm lâu lý nói chế tu niệm lâu thế thì ai các tu hại lý coi mua đã chỉ tiệt tiệt mà tu niệm lúa thế này tiệt các sau chu thì các chỉ bao nó chỉ lâu tuyên đạo cú niệm ở đây ông buông cái sĩ đa sĩ đằng cú nhờ thêm một ý nhờ plá mi nhòi cú chín bao tờ cú chỉ thêm một cú nhận tàu yếu tua rồi là chết tê thầu nó chết tu nhờ lúa tu hại tu bia li nó trâu tu nhờ lâu chết ô tu nhờ lâu thế thì ấy mua li có tiền là mua tiền là mà hú tu chỉ lo cho mà li lo hại chết tu nhờ mà lấy tiền có gì giờ vì lý trả có họ do mua cú nhận đằng thiên đạo cũng niệm mua xe rồi nó chế thấu nó chế từ vô chế tế ý lò lì là na chế hạ ý lò lì này chế thấu nó cỡ thiên lý mua tế mệnh thiên lô mua tế mệnh thiên chế tôi lên nhà chế chế nhìn từ chế đi có ổ lì nó ta xí nó cụ chí chế cháu xe cụ chí hãy mua cụ niệm tàu cụ niệm yếu tùa giờ linh đạo giờ cũng nhận chữ tua chỉ rộng na giờ tua chỉ có chỉ những cơ tiêu các chỉ sẽ xử lý na chỉ thằng nó tu vốn trái na tu vốn nó tình trái tiền trái trả gì chỉ muốn nhận tiền đầu tua chỉ đâu tu giờ tua cho nửa thiết chỉ ô vì tu nhận lúa tua hài nó mà nhận lúa hài nó thì cũng nhận chỉ xuống hơn xuống mà nhỏ là sư chỉ bao thì chia là tua lì na, chế thầu nó để tu chỉ lâu chạy lô, nín chạy tiền chạy, rồi nín nó là chế chăn nhà tại tua thì tiệt, vì cho họ tiệt tìm mua bao lì tao là mà tu vào mà đi kia là tao bị giò, là kia là tao bị chế na, tìm mua bao lì nó là chế tu vào mà đi kia là mà vì giờ chỉ thiếu vào thì tao sẽ chế nhất trong đại chế thâu là chế. Rồi nó nhìn thấy lịch sử lại thì ô giờ rồi nên nó mà tới mình vô tua thì tia lì chỉ như trồng trái hành, chứ tôi nhớ lúa tôi hay chứ chân lì nó lại thiết chế cho nó nên trái cần cầu lì chỉ như thiết kia, như thiết kia một số chỗ bố tạo ở nhà tạo trong mà nhất chỗ tạo trong mà chỉ bảo tiền chơi, nhìn nó nhưng chả những mua chua thì xí nè mua chua có tận nhiều lại ác chi chỉ thầu tu chỉ lâu nè nhưng mua để tới cho chua có tận nhiều nọ nhìn nó cho chua có tận nhiều là mua chè nọ là chè nên chỉ tua nè mà nọ chè nên phải phân sự chè nên chỉ tua chè ở cha thầu sơn gió nè nọ mua cho tu thầu bê mong như chẳng đủ là nên tích chỉ tàu tua nè mà chỉ một cái tu nâng nữa mà nếu trang trang cho dùng chỉ nó có tình hữu chứ tua nè là giờ sẽ nên nó chân nên chứ tua chứ bao đi giờ tao thằng nó chỉ nên chứ tua chỉ nên thế kia
trả cái một sao bố thì ôi ya chế tế anh nhìn nè thế nên chỉ nó nào nè thế chỉ nó mà nhớ trả cho bố thì chế tế có cái dùng bố sư á nhà yên chỉ là chế liền á chế thằng này một sao cho tỷ nhìn nè thế nên chỉ liền nó chứ nè thế hai trăm nè chỉ để chỉ cái đó phải này nè chỉ để đa cho phải nhớ tôi số chuẩn tại cái gì mà cái nồi cái yếm mua đó chứ à ô cái yếm mua tuần nào khăng gọi lên chỉ đáp họ thế chứ một sản đồ rồi tạo cứ hà chứ từ kia rồi lo xía chỉnh đóng phá rồi chịu này dành kia rồi tạo cứ hà luôn lên nè thế thì à có gì ở nhà mình nhớ khăn mũ kia tạo tạo cứ hà xía phá chứ chỉnh đóng phá chứ xíu mua nào mua nông tạo rồi chả na lên chỉ thế thì à chả nên tổ phe xía cái nè chỉ lâu nhá nhó từ trộn đủ là mỗi cha chỉ bảo tụt lò li, na, chỉ bảo tụt lò li chứ, nên nè thì à, cha thì chọn tụ lại, nếu muốn chọn nào, xin lại cha nên chỉ soi lò li, tăng là chừng ga, tăng nhẹ là những chừng ga li, giờ muốn có tụ lại, thế thì à, lò tan nó mà nhá, lò lại bỏ, ô cha, tan nó chính chỉ bảo nên lò thia, mong đợi nó mà, cái tụ mình nhua, tụt tụ, tụt tụ là tụt cứ hà lại na, vậy nhá trâu. Mang tới anh chỉ lo nhỏ ý mạo cha, tới cháu tới giờ đi, chỉ tàu lúa đi, nó tàu hết tiền cha tới chia tới giờ đi nữa nè, tới chia hàng kì, ý mạo cái nhà chỉ nhân chỉ cho giờ đi cái tài kỳ bảo kê kì, tôi lên chỉ thấy hai đứa tụi nhà thì cái nhà, nhà nó chỉ chơi cuối sự một sáu sáu một hồ sáu bốn nó từ tu lo. Tụi tôi cứ khát tự cho nên mỗi mỏ nó chỉ bỏ này đi. Lên chỉ nhờ có một kia chân cho tôi ta cứ hạ chế. Ô lên chỉ cứ cho ra chỉ đi lô. Chỉ tôi niệm mà lấy khiếm một sao ta xa chế. Cứ tụi tôi đi tôi tạo lại nè. Nhưng mà phá tôi này tôi cho ta cứ hạ lỡ. Chỉ thảo nó. Ô lên nhờ thế lên chỉ lâu lại thế lô. Chỉ ngã chỉ tạo tôi lọ. Tôi lên nhờ thế là hai đứa tôi chế thế có gì. Các cái gì kia đã có một trâu nạn gió mùa hù cái tí tùa nà. Tù nìa tàu gió tù tù nhá trâu bể tê. Tù lên trí thâu tàu kia bể tê là gió trâu nạn gió. Mà lì là hạ cháu cứ tì. Lớ mà lì dế tùa là mùa gió trâu bể. Lớ thảo lớ tù mùa gió cho tù tù nó là gió trâu hầu nìa thích dí lưu trí tê nà. Lớ mà lì nông thì ô lì chá nê tù tù hà dông nê nà. Nìa thích dí thế thì chí bao lì nà. Nìa tù gió cho nìa tiền nì nông phỏ chỉ qua thì nhớ đồ sầu chuẩn dài nó chỉ nên gạt ra phỏ chỉ nên tự chế lên mù tua nà nó chỉ nên nhớ khó mù kia cho thầu ở nhà yếu luôn chọn đồ nó sẽ chế mù kia sẽ chỉ sao tu tạo chỉ phỏ non thả chỉ cú xa tiền cho nhà này tua phe sư vậy nên nó sao chỉ sao tiền này tua nữa tiếp thầu làm tới ít mỏ tài kỹ là mà đi bỏ chỉ mà đi là hù cho cứ ti lấy thì lấy tiền ô li giờ đi nói nếu bữa tối mình kể chỉ kể tu sửa ra chỉ nên nhà thế nên thì à chỉ tao mua na nếu tôi là chế tua chứ nếu giá khá tua chứ nếu thì nếu một tua na xưa nào mà chỉ tao nông nhà thì sẽ đã chế hàm một lũ đã chỉ lo nhà đâu mà nó thì là khu tu bắt nhà tua muốn nông hạt địa ô li cái nhà chỉ bố mà tới mình đi cha ở cha nên tu chỉ có một chập họ tua nên tua đi nào là cho nó tu nia thế li yếu tao mà thả cái chân là mù trâu cho cái tì na tôi lấy nia thì ư nó mà yên tao mua tới mình á ta chỉ nếu mua tới mình trâu cú nia tài nè nếu mua tới mình trâu nia tài thế giờ chỉ hiện chơi cho nó nên thế li mù tua là xưa lấy thế thì ở li khát tới mình nó giờ vì li cha ấy thế li chú sĩ là một trong li nó mà có gì biết của mình chỉ thứ sai nếu tụi bạn nhớ thế này thì cú mà cú chỉ bao cú nhận thua lì lợi chứ cú chỉ bao lì na cú là nhận lì lợi tao tụi mình nhớ chứ cú là nhận lì lợi chứ khả năng mà cú chỉ bao lì thế cú nhớ tao tao ba ư đó là mà cú nhớ hà tao tao muốn cho nên ôp lại tông la tao nâng cao chỉ nung cao chứ ôp lại tông la lì nó ta làm mù lợi chứ nhớ tài đặc hàm chế lợi na chế nè hạt tiêu ô nè nè sáu sáu một ba nè tài thế giới chỉ có ô tê li nằm ăn chay
nửa thiết cũng nhẹ tôi mua xưa ngỡ tôi xí đánh lão lợi trên trái tôi mua xưa lợi trên trái nửa dân cho cũng nhẹ chứ nửa thiết lý muốn trò cũng nhẹ thế cũng chính cái lô tên đón tổng nữa nè trên bà nó nửa tao mù chứ chứ bó ở tiểu lý chả chứ rõ nó cũng chỉ thiên đề tao ở tiểu nửa thiết cũng nhẹ ngỡ ảnh nhẹ là một xí đánh nữa nè ảnh nhẹ là một xí đánh chứ rõ nó cô chỉ ở cho nên mua hại nó chứ, nếu cô hại tàu cô chỉ để chỉ sợ hại, nhà hại tàu nó chứ cô chỉ là yếu bông chơi mua, nếu là yếu bông chơi mua, nhà tài là yếu bông chơi mua nó chứ, chỉ sợ mua hại tàu ấy chỉ muốn bảo chi à, ấy cho chơi chỉ thông tới đấy chứ, nếu cô chỉ thì muốn nhận tiền khi nào chơi là, nè, chỉ mà nó chỉ cô chỉ thì tôi muốn cũng nhận tàu chứ, muốn cũng nhận nông chứ cũng nhận thế thì tao mới thả thì ô tụi mình nhổ hộp la là yên nhở vỗ lì thế vỗ tròn nhiệt tài xin đánh bố thầu giờ nhiệt tài tao tôi sai tuần xài ra vỗ bự cho bị hàng rộng chờ vỗ thì tao muốn nhiệt tài xua cho bị hàng rộng là một sao trò nên nuôi nó nữa nè chờ giờ chỉ tao nói cho nhiệt tài khi chú chân thì nó là mua là chờ cho nó nhiệt chỉ bao tờ gì chỉ thêm muốn nhiệt tài đầu giờ to thế mà tụi mình nhận đầu là một chế tụi mình nhận thế chúa là thế bông trâu bị tê là chế nhiệt tài nó mà khó chia khó tua xin bầu rõ nữa nè cụ thể chế đâu nữa thì có ô lên nó nhà nhiệt tài tua chế nhiệt chỉ lấy ở tôi cha có một tiệc ăn nặng dữ sư lì nhà lên tờ chai thầu nó trên chai nín chai hành em chai nín thiết lì mù mua phá tua này tua là sư nó là mà chế nhất cho thầu lúc sư hở nó chế tụ bọn nhà thì tao bịa khó chân mình là trâu cho cứ cho ti lấy sợ lấy số lên số tụ còn lại bao thầu này bịa ta li nó trâu cho nên cho chế nhỉ cho chỉ sợ lấy cho cứ cho ti này lấy thì ô giờ tới mình xuống li nó mà chỉ muốn lấy thì giờ đợi tao li lo giờ li nó mà khâu vào ni tua nó mà ni chơi trả nhà tài tua chế nhiều gì đấy do tôi cha nên cho một tia khả năng là chỉ như thế thì tao một tua này tua là sư nhớ đâu mà nó lấy thì tao mua so một so tròn đàn nhiệt tài chỉ say nhiệt tài hai dòng này trả lại lấy cho nên một so tôi đã cho nên tôi so tôi đàn nhiệt tài thì nhiều gì chơi cho nó nhiều nhiều gì thế tiền nên tua đã chỉ nên thế tiểu có tu vỗ tua là mà các từ vỗ tua lại thì tôi hú câu giờ chỉ mù sai mù lu nè giờ chỉ thế thì hai trò tôi nói thì từ vỗ để nó chỉ cố nhiên chỉ mù sai thì nè từ giờ tua lại là cố nhiên chỉ mù sai đi cho tôi phải từ vỗ ấy giờ muốn nhiệt tài cho trong còn nhiệt tài plá ảo ư còn nhiệt tài plá lo lên nè chỉ cố nhiên chỉ mù sai đi nè giờ nên ông cứ thiết tiệt oli nhiệt tài học bún nhau là nhiệt gì thiết tiệt cái nhiệt tài chỉ nhất rồi nhiệt nhiệt tài chỉ nhất rồi bị tê sáu chia là tua đi nhất cho thầu nó lấy thì tàu dây tôm một sáu rồi bị tê tôm một hai cho nhiệt tài còn nhiệt tài một sai từ vào thiệt nè thầu dây tôm một sáu rồi bị tê chơi nhiệt tài nó mà nhỏ con chúa tụi mình nhỏ làm mù chơi nhiệt tài cố chỉnh sát sa cần cầu lì na chỉ thầu lấy tuột sao chỉ lấy thì tiểu ôi chà có dùng nó lại thia nhiệt tài thế thì bỏ cái vô hai lọ tư như thế tàu bia thì à tư ở giờ chỉ muốn nhìn tàu rồi nó lấy tuổi giờ muốn đã chi rồi nó lấy thì hai trâu nhiệt tài thì có tụ vỗ tàu tua lại chế nhất cho thằng nó chế nhiệt tài sau thiên nhiệt tài chai lô à nhiệt tài sau thiên nhiệt tài chai lại vì nhiệt tài thiên vong cơ tàu hải cho lù tàu cho chế ổn tê lại thì à nhiệt tài thiên vong yếu sĩ lưu một số nô tua nhà nô tư chú mua nhiệt tài là chế vô như nhà tua là nhiệt tài ca nhà nô tư vô chú mua vô là chế nhiệt tài nhưng yếu một bự chân đại vô cương giả sĩ là thiết lý ta nó là mà chế mà nó chế lấy tôi hai cho nên nó trong nhà tài là chế nhà tài thì sợ thì ô rồi nên nó là từ vỗ tôi là vô lý trả chế nhất là thầu nó chế
lỡ tổ tổ sai chỉ đạo chế niệm tài chính sát sát chế niệm tài thì ô cũng muốn chỉ đạo chế nên cái chuyện muốn này, tôi là hay bảo thiết cũ là un hay yên nhau một cái lưu lò đùa lại thia của yên lưu cơ ta xí mà, giờ chỉ một cuốn đạo giờ tổ thì nó thia chắc cũng muốn chỉ đạo chế nên cái chuyện muốn này lô, giờ nó lỡ thiết thì tổ tạo chỉ đạo niệm tài na, chế giờ nó niệm tài lỡ tàu trạc cá lại tàu trạc cá mù nó chỉ lấy thiết tàu trạc cá mù bả từ vào na trạc cá mù bả từ vào chỉ nhiệt tài nhau trong bể té chỉ ô nhiệt tài nó thì vào tua li nó là chỉ nhiệt tài thứ sáu cần cầu li thia chỉ tàu lúa li nên chạy ta ra li na nên chạy ta ra li chỉ thầu vào tua li nó lấy chỉnh chỉ tàu mua anh lấy chuyện chỉ tao mất từ vốn là phẩu na lấy bạc từ vốn là tao ăn nu ăn mò là nhớ rồi nu thì pe chỉ lấy cho từ vốn là một phẩu chỉ chỗ nó nhiệt tài khắc khó xia tài giỏi đi nhiệt tài khó xia hành thiên nhiệt tài cũng chạy thia thầu vốn tôi lên nó là nhiệt tài thì li tao chạy chân như một hai li chân từ vốn thì là cũng chỉ bao đi na vì đó có tiền như chỉ muốn nên đầu xa lên nó lại chứ nếu cứ xa lại thì chạy chỉ ổn nhanh lại chứ thằng nó này tay khó khó xưa chứ này thế thì tao muốn nó chua nó là mà này tao muốn nó chua chứ này muốn nó chua cho tao và lấy cầu chế cho sáp bể lấy cầu chế tê nó cho sáp bể nó mà giờ illuminate trong và giờ dính dậy to lấy dùng ô tê là một tuần tao lấy xong là chế cho nó lấy chế sau lúc cha của chế nó trộn cái bùa cho là một nhau hiện tại thì tao muốn nó chua cho sầu lấy cổ chế ní lúc cổ chế tê được bể nhớ cho nu ở giờ nu thi pê lấy cho từ vỏ nó cho một phòng đỡ nu đỡ chỉ giờ nu ở giờ hiện tại tua thì na chế thầu lúc sư hậu ở giờ lấy cho từ vỏ nó ta tạo một phẩu xin nào mà lấy phẩu từ vỏ nó ta chè nhiệt tài nhớ trung đã rõ chè nhiệt tài tua chè lỡ thầu tuân sai ô giờ tuân sai thì o nhiệt tàu tua sai nhiệt nhiệt na nhiệt tàu tua sai chè nhiệt tua cho chè chỉ bảo nhiệt nhiệt nhớ cho hậu chế lỡ na khá trong khi chưa lưu chè chỉ bỏ chế này xa tình chơi này nè mù cho khổ là cho gì nè thiết tờ tu tờ ta chế nè chia cho ít chả ít gì chỉ bỏ nè thiết tờ tu tu ta chế xa tờ và giờ buồn bông trong xa tờ nó chia là một chỗ sổ chế bỏ lên nhập bưu tí tu tía giờ ta chỗ sổ cổ chế chế nè thiết khía tu xa chế ô tu xa chế tu nè tí tu bỏ thảo tư lỡ nè tu nè tí tu bỏ thảo tư lỡ cho khó thì nè tí tu trai thảo trọng tu lỡ là bỏ cho khó tuân tu lưu ta này nè thảo tu nhiệt tu lên nó là tuân sai thế kia cho cả là cho tu nhiệt chế thì lên là hai đầu tu lên gì tiết gì cũng nhiệt tu là tu lên gì mà lấy tiền ở chợ có nhiệt hạt tu thế mà chỉ bao đi chẳng nhiệt nó chua lên gì mà kia là chế tu một sao cho bị sai chế tu nhiệt nó chua thì tiền đi lại chế cho nó tu lên gì thế thì cái này trên trái dân do vào ấy cái này thì nó cho tua lại xưa tua lại là hai giờ giống rồi mà giờ cái này nhỏ là sợ cái này thì cứ ưu bây giờ nên một sản hữu cơ giống như nó là chế ưu luôn nên cơ để làm mình xài ở cái này tua là chế giống mà tua lại cũng mà muốn nhớ đối tượng này chia và nó thì lại cho tôi lên nhà lọt tôi nói gì nói rõ cho là ở đâu của cho là ở đâu cô liền nói chỉ thấy mua xò một trâu tuần sai thì cái này tua lại cái chỉ tua nữa tuần sai thì ô ấy vô nhà khó tua kia liền nó cố chỉnh thân xò xia ở chân nhà chỉ chỉ tua kia lại thia nè nhất trâu thầu nó chỉ chỉ bao tiền do dùng để trả liền nè tôi vô nhà khó phẩu kia tôi ít nu chỉ chỉ xia tua một sai nhà tài tua thia vậy khó kia tu xia cần gọi liền chế cho nó lúc xưa hồi nó chế tồn tại ở nhà trâu bị cho thì lì mặt đặt cái tua sai lên nè na thằng này tao tua cho tụi nó lên nè chế nếu tiêu qua từ vô sơ ta
ตัวจัดตนาเล่งเหนียลอนี่มาเลยตัวกัวตัวเจ็ดหรือเล่งเหนียเดียเหนียลอว่าจะว่าเน่ยอดจะเจ้าอ้วนนั่งเน่อ้วนนั่งจะสื่อเรศสื่อจะสื่อเตสื่อเฉลี่ยก็วันเนี่ยจะกันเนี่ยเจ้าลูกก็เนี่ยว่าหน่อยก็ลูกก็ตัวว่าลูกก็ตัวกูว่าหน่อยลูกก็ลูกวันนี้ลูกก็ตัวกูว่าจะในอาจารย์มองจะสิ่งของลูเนี่ยลูตุนใส่ตัวกูเด็ดตัวกูตัวเนี่ยเด็ดตัวเนี่ยเจริญนะสินะไหนนี่นี่จีเจริญจีนะเจริญเชื่อจงตัวเขาว่าเนี่ยตายเทวสิลูนะตุนใส่ตัวกูเจริญกวนเจริญจังขันเดเจริญขันเดงกูสิว่าจะเนี่ยตายยังจะลูว่าลูเลยเนี่ยตายนี่ลูบ่าวไอ้บ่าวนี่ตัวกูเนี่ยตายลูบ่าวตัวเถ้าว่ากูย้อนตัวเลียเนี่ยตายนี่ตัวลูบ่าวกว่าบ่าวช้าใช้ช่องขี้นะต้องใช้ตัวกูเนี่ยลีนะจะว่าตัวเจ้าว่าจะนี่จะเสียแล้วตัวช้างเราตัวแล้วตัวมึงนะแล้วจะเป่าเนี่ยลีเลยนะแล้วจะเป่าเนี่ยลีเลยตัวข้าเดียวต้องใช้เนี่ยต้องใช้เจตินะเจติเนาะเป็นตรงด่าฮะเจติสิ่งละมุสิเชียวเนี่ยจะหัวเนาะกว่าเนี่ยตายเทียตัวเนาะเป้าเหตี้ยเนี่ยตายเทียวมุสิไอเจ้าเนาะเจ้าว่าชั้นเรตัวชั้นเราตัวจ้าเลยตัวน้องตุนชั้นเนี่ยเลยเจริญชีวิตตันท้อเนี่ยเลยจะเป้าเนี่ยเลยเลมลงตุนชั้นเนี่ยเลยสินะตุนชั้นเนี่ยมันเนี่ยมันเจริญปัวเส้นปัวลีฮอตาจงฮอเปฮอจะลุจงจะลุหาหาจะลุเชิงก็สีดาสีแดงเจตุนไทยนั้นเนี่ยเจดูลุมุเชิดเข้าตัวตุเล่งเนี่ยไอ้มุนจ้าตัวตุวาวนั่งจ้าข้าเทียตุวาวเทียตุเล่งเนี่ยเนี่ยตายนั่นมาสีลุไอ้เทียลิโตตัวลินอะไรเนี่ยเนี่ยตายน้าเทียวาวตัวเลยเจเนี่ยตายก็ชิมน้าชั่วตัวเทียนอะไรจ้าข้าเทียจุดตัวนั่นมาจุดป้อเทียวาวยาลอต่อเลยยาจงลิจารีลูยาลีนาเขาเกิดตุเชียเนี่ยจะหลุนเองเจ้าหน้าเนี่ยตายตัวเลยเทียตัวตายลีนาละเทเลชิมอบเล่ามันตัวเนี่ยจะขาดตัวตัวละมูท่านเนี่ยตายตัวตาเราว่าโอเคละดูเต็นเชมังตาฉันเนี่ยตายเทียวตุนจูตุปลีติมูโอเคละฉันเนี่ยตายเทียวติวหลุนเองสิลูละเลยอย่างนี้เราจะนอนเนี่ยตายเที่ยวต้องมาเท่าเที่ยวไว้คู่มีอันใจละเจ้าเนี่ยเราเข้าเกตุเชื่อเนี่ยเราจะนอนเวียนเนี่ยตายเที่ยวมองเกศลู่ต่อวัวลู่นั่งศิลู่อย่าอิจฉาว่าต่อชุดสีละมุมมั่วจังเนี่ยเราหนังเกจักเกศลู่เจ้ามั่วสาวจ้าเจ้าจีนอนละสินะเนี่ยตายละกูต่อตัวเลยว่ากันเลยเที่ยมันใช่เนี่ยตายเที่ยวมั่วเชื่อละต่อจากลูกเจละวิจักเกลูนอมวยใจหัวลูกเชียจมวนถั่วเตอร์เขียดเล่นที่เป่าเลยเจลูกหายเตี้ยวันนึงจะเขียนนึงตัวได้แล้วยิ่งจะเขียนได้เลยจะมาฝ่าตรงด้วยเชียไอ้อะไรมือปืนจะหัวอามาลิจะมุสานะไอ้เนี่ยตัวเจ้าเนี่ยนอกูตัวว่าต้องมัดถ้าวันดูสูทอลามุลเลอร์สหายเตี้ยมวยขาตื้อกูถ้าเตาชาจิชัวถ้าต่อเขาตื่นจะยอมลงตัวตอนนี้เจ้าหนูอดีกูตีนึงจ้าท้อเสียดายลุสิปูตัวกูตัวว่าเถียหายใจเนี่ยตัวลิชาเนี่ยตายลู่วัวหายใจลีเนี่ยตายตัวยูวัวตัวถงใช้เงินตัวลีอย่าเอ็กคอเจ้าตัวเสียยงเสียเนี่ยตัวลู่นั่งไอ้เจ้าเนี่ยน้องกูมั่วสาวจ้าเจ้าจีนน้องเลยสิเป็นมาเลยชินจีดัวตามได้เนาะเสด็จย่าจง